Atungshong Vareli tekmateimeiranu, kala okathuili ana ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu. Luke chapter 2 verse 14. Leikashiya Vareshibing, chingri kahai Christmas kala ajawui phanit, kathara shimkhur phanit nathumli ringphāmeiranu. Catholic Church li Christmas mayon hailaga, khare Sunday hi kathara shimkhur phanit haiya. The Feast of the Holy Family. Jishu, Mary kala Joseph shimkhurwui feast. Kathara shimkhurli khayākashi hi Bethlehem li haophoka. Anganao Jishuli yaokahomabingna rāda rākhorumda, kala mahai kathema zingshosho eina rāda rākhoruma, kala sinā, frankincense, kala myrrh rāchikata. Aja Sunday wui pākhare. Sirach chapter 3 verse 2 to 6, kala 12 to 14. Shimkhurwui maramli tamkachithei. Sirach lairik hi Protestant Bible mazangmana, Catholic Bible li kazangna. Kakhane kapāna Colossians chapter 3 verse 12 to 21. Vareshi shimkhurwui maramli Saint Paul chipun chithiwui maram eina. Kala Gospel, Luke chapter 2 verse 22 to 40. Jishuli khorum shimli khuikaka. Leikashiya Vareshibing, ajawui phanit, kathara shimkhur phanit hi Catholic Church eina Anglican Church kaikhamangli kahaina. Purpose of the feast, a model for Christian family. Shimkhur akha Vareli katheiya khangacheeya shimkhur akha, Jishu, Mary, Joseph na okathui kakā thāda kachiwui vang phanit hi kahaina. Ithumna michut yangsa. Luke chapter 1 verse 46 to 56 li ithumna Mary na masot khamila, Mary na Jishuli vaihaira kaji eina, Angel Gabriel na pao khuirā khamili, ana masotmida Vareli, yes kaji, ana kapoli, na ili cooperation milaga, na iwui naomayara, na hoa okathuili kharā khamiyala kaji Mary na, yes kaji. Faithfulness of Mary till the end at Calvary. Chiwui vang Mary li a sign of a mother, a good mother, faithful mother. Kakhaneya Joseph, the faithfulness of Joseph. Ithumna kapā samphanghaira Matthew chapter 1 verse 19, 20 li. Joseph na Mary li makhamhailaga, ani maungshungrakha Mary Manglā Katharawui eina nao vaihaira da kashā eina Joseph na ali ngapākhavai hotnai sai. Kha kazingraona, Varena pao mida, Joseph, mangacheealu, nana Mary li khuikida mangacheealu. Ana vaida khalei nao chi Varivarāwui nao ho, Varivarāwui pangshap naona, Manglā Katharana ngarumda. Chithāda Joseph na Varivarāli yes mayai. Mary li awui preiva da khuiya. Kakhaneli ithumna Matthew chapter 2 verse 13 to 15 li nganā kapāli, Jishu anganao pharāhailaga Herod awungana sāshilāk eina naoshinao kachungkhali sāthatkahai tara. Awui mangshong rāhāngli Joseph, Jishu eina ava Mary li thanphunglaga Egypt li yamvāhaolu kaji tharan Joseph na Varivarāwui kahāng nganāda, Varivarāna chichimikahai, Varivarāna ngarānmikahai kahāng nganāda, faithful to the word of God, kha Egypt li yamvāhaowa. Hi eina ithum shikhuipai. Avāva akha Varivarāli khangachee, Varivarāli kathei Joseph. Kakathumali ithumna the faithfulness of Jesus. Ithumna Bible li pāya. Luke chapter 2, verse 41 to 52 li. Jishu Jerusalem li kākhorumlaga, khaung tharan Joseph eina Mary li mangasola shimānhaowa da. Kala ali kaphā kavā tharan synagogue li kathem, ain kathembing eina pāmonbingli khararchan sāsai. Kala Joseph eina Mary na malung katunglāk eina samphangda, khuida, chieina ani khanili ngasoda ana Nazareth unglaga ungpamda, Jishuna wortam kala phasā hakkā mamānda, zingkum 33 avāvali, eina avāvali ngasopamma. Mirin akhawui, yaruiwui mirin akhali ithumna machukse. Mayara akha kakhapha, aruihonwui okthotli, shimkhurbingli, naongarā, zingkum 18, 17 makāranglaga shimpam thuihaowa. Avā avāli mangasopamrarmana. Varivarali mikang anashilāk. Jishu eina tamkhuisa. Jishuna ithumli tammikahai obedience, ana zingkum 33 avā eina avāwui kahāng nganai. Ngarumda okthuikahai. Avāvana kasā carpentry ot ana sāi. Kakhanea, Jishuna zingkum 3 avā eina avāli ngasopamlaga ana tamchithei. Varivarawui pao khamathā tamchithei. Kala zingkum 3 sikafu Calvary li cross kutungna ana thimiya. Leikashi Vareshibing, aja Jishuna sāmikahai, Josephna sāchitheikahai, kala Mary sāchitheikahai shimkhurwui mirin pān hi ithumli church na chitheingai. Chiwuivang church na ithumli the Feast of the Holy Family, the model of Christian families kaji ithumwui thotli, awo ayi mirin pān rārāda aja rāshungda ithum okthuirāda leili. Khayākashi shimkhurna ithumla awo ayila khayāshilāka. Hithāda kahāngkahai lei. Ishāwo ishāyi manglāka ithumla. Ithum thangmei mamān mashoila, nawui nao, awui naobingna ithumli ishāwo ishāyila manglāka da hāngluira. Hi okathuiwui reikasang. Kha Varivarava mangachinmana. Varivarava ithumli theichinga. Aja Sirach lairikli, chapter 3, verse 2 li hānghaida lei. The Lord honors a father above his children. Those who honor their father will have joy in their own children. Those who respect their father will have long life. Avā avāli khayākashibing, naongarābing okpaimeira. Kala avā avāli khayāshihaiakha nawui nao chichaila them thangmeimeira, Varivara khangachee shimkhur shokra. Leikashi Vareshi, ithum saikorali church na tammikahai, Jishu, Mary kala church na tammikahai, Varivarawui nahona ithum tamchitheikahai, chiwuivang Jishuna kachiramai eina rāda, mikumo kasāda, the Son of Man and the Son of God. Aja Christmas hili rāpharāsangmida, church na leishilāk eina naongarābingwui vang seihā sākhami, avā avā vang seihā sākhami, mathālāk eina aja atam hili youth bing vang seihā sāmisa, kathara shimkhur vang seihā sāmisa, khonzāda khalei shimkhur vang seihā sāmisa, kala shimkhur kathi kasā kashokbing vang seihā sāmisa. Varivarana somiranu nathum saikorali. Iwui pao, iwui sharing kasā hi nathum chingri eina vang ningshilāk haira. Nathum avāva shimkhur, Varivara kazanga, leishi katheiya, chingri kahaiya shimkhur sāranu kaji iwui salam chiphunmida leili. Avā kala Anaomayara kala Maningtharwui mingli. Amen. Chingri hairanu.